apha ngoSiyamthanda Dona noThabisa Mbangeni. uSiyamthanda Dona into wayenza wamisa iiketlezi 7 uThabisa esiya endlini esiya kwiboyfriend yakhe engutata kaNo-Orange uSiyamthanda Dona. Xa engena ngaphakathi ungena kuko uSiyamthanda kuba uyokhangela iboyfriend yakhe. uSiyamthanda ke into ayenzile umise iiketlezi 7 zibila zinjalo wazithatha wazigalela kuThabisa Mbangeni. Wathi awugqiba kwakhe umthisa ngeiketlezi 7 wathatha i4 pound yehamile wamkankatha ngayo. So ke ngokwavula ityala ifamily yakwaMbangeni because uThabisa waye wasweleka. Then ke ngoku ityala kaNo-Orange liye laxoxwa qala lamiswa laphinda kwesibini lamiswa. Namhlanje singabahlali baseReston siza apha kuba umangalelwa lona yena uzokucela ibail. So thina singabahlali bakawa13 asifuni into edibese noSiyamthanda afumana ibail ngoba kaloku uThabisa Mbangeni yena ungumama wabantwana ababili. Abantwana bakaThabisa basalilela namhlanje into ba abanama ababona ngenxa kaSiyamthanda Dona. Xa uSiyamthanda Dona yena unabantwana naye uzele. Abantwana bakhe basathi mama kodwa umama because usetrongweni uyaphila yena. Into thina esingayifuni singabahlali bakawa13 asimfuni uSiyamthanda Dona ngoba ukhohlakele wenze i-gender based violence umuntu obhinqileyo. Cinga xa usitshiswa ngumuntu ucinga xa usitsha uthe wena nje iketile ngalweni inxeba libhlungu khacinge into yoba xa uzawuthatha iketlezi 7 utsho ngokwakho uthi ndimgalele ngeiketlezi 7 ndalala i4 pound ndamkankatha. Inoba ke ebekweziphi impembelelo ukuze enze yonke loo nto. Thina simbona njengezilwanyana. So isilwanyana ke asihlali nabantu sihlala ehlathini. Thina singabahlali bakawa13 asimfuni uSiyamthanda ngaphandle simfuna ngaphakathi etrongweni. Ubanjwe nini? Amapolisa amfumene nini? Okokuqala uSiyamthanda uye wabaleka eReston ukwenza kwakhe loo nto. Amapolisa amkhangela samphaka nako Facebook ba uyafunwa. Wayofunyanwa yena kwindawo yokhwelwa kuyo ibhasi. Ekhwela ibhasi enetikiti lebhasi emka kwalapha ebheka eKapa ebaleka. Kungolwesithathu ezintsukwini. Ever since ebanjiwe oko bengaphakathi etrongweni. Oko bengaphakathi etrongweni. And namhlanje ningabahlali nethi if unophinda anikwe mhlawumbe unonikwa ibail angenza lanto baleka and akanozaphinda afumaneke. Akanazawuphinda afumaneke uyabonakala into yokuba ungumuntu okhohlakeleyo. Isenzo esi sakhe asenzayo akasidanelanga. Kwalento ba afuna ubaleka abheke kwenye iprovince ashele province ithi lonto ebenenjongo lanto ebeyenza. Kwaye bengaselanga tywala ebepingqondo zakhe beziphelele ithi lonto leyo ebenko emotional uyenze sezingqondweni kulento ba abe nayo imali yokwenza itikiti ayofunyana enasikene endaweni yebhasi ekhwelwa ibhasi ebaleka. Apha ecourt namhlanje nifikile nadibana nemanagement yecourt ukhona umuntu onoyile. Into eyenzekileyo kufike ipolisa labiza mna ndaya kulo lathi liphethe ke ezi case mandikhangele igama likaSiyamthanda Dona phayana. Xa ndifika phayana igama likaSiyamthanda alikho. Ndithi ke mna ke kuye likhona pha emnyango xa ungena because ungunumber 11. Ipolisa ke liye lana evidence book lingayi-understand uba why engekho kulaa list ibhalwe Bicot because uxoxe Bicot. Lithe mandihambe ke ndiyofota laa nto phaa ngaphakathi chaza into yoba uyaxoxa namhlanje. Ndalithumelela ke lathi mandithumelele kuWhatsApp ndalithumelela. Phofu besesikhutshwa kusithiwa masibuye ngolwesine because icase kaSiyamthanda Dona ingolwesine nothi namhlanje. So se apho ke ngasathanda akho into yoba kutheni kusenzeka yonke le nto kutheni igama lakhe lingekho kodwa likhona emnyango. Siyaphinde naxa engena uSiyamthanda kangeni njengamabhantinti ungena kule ndawo sihamba kuyo sonke. Yeah. Okay, umama ufuna ukwangeza naye? Mna ndingumakazi kaThabisa. Ndingunina wakhe okhoyo. Umama wakhe uswelekile. Njengoba esweleka nje unantsi kuThabisa kusenzeka lento yonke into yakhe ixhomekeka apha kum. Mna ubukho bam ngoba ndikhona nje kule ndawo. Sisiza sihamba kwematyala njengebanjwe nje uNo-Orange Siyamthanda Dona. Zikhona izinto ezingakholiseki incam eziqhubekayo. Even ngoku ngoba sikhona nje kusithiwa kunyukwa zikhona nje into ezingahambi kakuhle. Ndifuna ukuthi okokuqala
thina kwabe eswelekile uThabisa the mini kusithiwa i-justice for uThabisa usukile uNophumzile andifuna ulibhida eligama bandisendilimise nomnye umuntu uNophumzile nomphathi wabecuphi bezocela ixolo ukuthi bawuva i-justice bengakhange beze ngolixesha uba embulele uThabisa uNorange beza bafika apha bathi bazocela ixolo bathetha uNophumzile athatha ifoni wathi ufowunela uSiyamthanda no-Orange wathi amfowunela uba makakhawuleze azinikele emapoliseni ngoba kukho inhlangano eholweni uzawutshiswa ke akafuna indlu yaba bantu ngoba babiza bakokwabo bazitshe ugqiba kwakho uthetha nalaa fowuni ndasabela phaa kuye ba ndifuna uva uba lokhu andive meeting mna into endiyazi into yoba uxhonywe uFacebook uba makwenziwe ijustice ke ndazi ijustice ibubulungisa kungaluwa mntu kungabethwa mntu wathi hayi bexoka bemxokisa befuna zinikele ngoku ke emva koko konke njengoba kuqhubekile samngcwaba uThabisa ngemini esingcwaba ngayo yena besecele ibheyile qha yapostponela umvulo uba singcwabe ngomgqibelo ngomvulo kwathi makaze abseza ecourt ngalamvulo ba esithi ufuna inansika ibheyile ufika kwethu apha wathi akayifuni sabe sikhona ngokuphindile nge-9 yenyanga ephele xa zetyaleni siyafika apha etyaleni khangavele apha kuphuma ipolisa ngaphakathi lithi ebesebiziwe sithi ihofu nenantsika neveni likhwelisa ababhinqileyo ifika sikhona khangabizwe simgayidile ungowe-20 kukho we-19 ozawubizwa sime phambi komnyango ngosizawungena xa bizwayo wathi sebiziwe seyigqiba into yakhe lashela ipolisa ukuthi kwethu kwathi tshe uNoluvuyo ngowapha efamilini yakhe usawanxiba into emnyama singamqondi wabethetha nelaa polisi wathi ebenika imali sathi asiphumi apha sizamka kwabethu u4 ngexesha ephela ngayikhoti ekuhlaleni kwethu xa kuzawubethu 1 kwathi mabangene bonke abantu abezetyaleni ungena kwethu kwathiwa siyaxolisa ngale nto yenzekileyo idate yakhe kwaxela idate yakhe azabuya eze ngayo etyaleni asixelelwanga le nto yokuxoliswa ngayo uba yintoni sihambe njengoba ke ngoku sibuya kuleni idate yangolwesibini kule veki pheleyo esiza athi ungena kwakhe phayana xa exelelwa le date ke ngoku etyala izawuba yintoni abe ekrweqa umntu phaa anikwe nyhani ifayili yakhe ajikele ngaphaya kanti ucela ibheyile angena apha eBcourt ungena kwakhe phaa eBcourt ngokuba silantuka simbona uba ukhona savula nje xa ngoba sikabizwa sabona uba ukhona kungenwe uAnele uyise wakhe nathi siyongena ibuza ipolisa ningenela ntoni anibizwanga sithi yena utata wakhe ubiziwe wathi hayi naye makaphume saphuma ke saphinda sabizwa ke lipolisa sangena akakangena uMantyi ukulantuka kwakhe ungena ngeli xesha engakangena uMantyi abeke ngoku utata kaNo-Orange ethetha noNo-Orange uSiyamthanda lo bethene kunye phayana isidala ndaqonda uba phaya kusaphozwa ipolisa lilapha ecankwakhe belikho laa mzuzu beliqala ibadibanisa uba efuna uthetha naye lahamba lemka isidala phambi koba kungena uMantyi uba ezawuqhubeka bakukhona ke ngoxa ngenayo baqhabalaka bahlala wohlala ke esitulweni sakhe wafika ke kwathiwa ke idate namhlanje njengoba sisiza apha ngoku ke ngoku nake ngalaa date engafumanekanga siqondile nangelaa xesha le-tea time khe kwavala icango abantu beze phaa bengxamile befuna ungena kube kutshixiwe sithi xa sina sifonela umcuphi wakho sobe kusenzeka ntoni ozeke kuba ngobabili ixesha bakufana uba kuyangena njengoba engabizwayo kwesi ifani ke ngoku le nto uba kuthiwe segqibile kanti bekhe kwakho ixesha ekutshixiweyo ngalo wathi xa benza izinto zabo bayatshixa ngoku ke ngoku njengoba sibizwe ke ngokwaxelo kwathi siyaxolisa ngale nto ke singekayazi nanamhlanje uba kwenzeka ntoni ngoku ke mna ke ngoba ndime apha ezindabeni ndicela into yokokuba umthetho ukube ngathi uthatha indima yawo because ndifuna into bathina ngoba siyifamily sisafuna ukwazi ukuthi le ndlela ambulele ngayo no-Orange uThabisa yindlela efana zange sive naphina ukuthatha i4 pounds ambethe ahlale phansi amguba amathambo athi ogqiba pheka ikettle ezi7 ezine cooking oil ngaphakathi
ezigalela pha kuye kuthi unambuzo awubuzayo athi ogqiba athi laxa lamanzi kungangento abantu bebefumene ezo pictures bathi bazidilithile bazimanyukunyezi akajongeki. So ke ngoku nake thina ke ngoku sikwintetho siyifamily since umphathe ekwazi uphakama ezenonophindile bathi bazocela ixolo apha kuthi singacinganga ukuthi kanti umphathi yakwazi ukukhapha ababulali bazocela ixolo. Alright khange sibe nanto yothetha basusothukile nayileyo bebithi kanti bayakwazi ukuza phakathi kwethu. Sifuna ke ubaphinde baqhubane nophumzile umphathi aphinde azosixelele ba lanto iyacaca uyiplaniwe lahlobo ambulele ngalo ngoba ngokokuthetha kwabo ngelixesha ba lahamile biqhoqa uThabiso imbetha amathambo agubeke iye yacaba ngokuyaphikiswana ngayo kufuneka ikhuphile kanti ifihlwe uAnele uyisekano Orange lo ngase kuyade ngasemva kwathi makayiphuthume qha aba bexoxisana nabo bayifota uze babuye ke ngoku aba ityala kukhonto polisi abikhe lafika lathini okuba nje bethathwe wabalekiswa kagqirha kanti uyasweleka emva kwebulewe kwazokuthi ke ngoze kufumaniseka into yoba ikhona into babe behambile bayotsho personal park emapoliseni beza umcuphi nomphathi wayo bafika ke ngoku phaya kulandlu ngoba bebalekile uAnele esithi lanto ethi bithethwa ngophumzile esithi ukho abahlala babambe inhlanganiso bazowutshisa yena uthi ubaleke xa buzwa umbuzo ngumolokazana lo wami umnakuba lo mntana uswelekileyo wathi xa embuza lemibuzo ba uyile nendlela uthi ke ulala pha kwade kulanda asebenza kuyo khanga dibane nayo noOrange intombi le yakhe siyamthanda wathi ke ngoku xa esithi ke ngobukhe weza napha endlini athi kandize ngelaa xesha ndiza ngoku angekhoyo ufika kukliniwe kumophishiwe athi yena ewe ndifike kumophishiwe kuthiwa nali igazi ke ngoku apha esofeni uthi ngendilifihlile aphinde kwesibini athi ngendilifihlile. So ngelo xesha ke ngoku kwasho kwakwazi ukuza ikhamera kukhona kuqala ufoto phakathi kulandlu uphinda ke ngoku njengoba senziwe umbuzo ngoba echaza lento uqala ngokubuza uqala ba bekuye kwenzeka kanjani uthi uAnele bendimzingele uThabisa ngolesihlanu ndade ndofika kwaChip ezantsi ndabuya sazomfumana ngomgqibelo umfumana kwethu ngomgqibelo wabuza uThabisa babeni ndifunela ntoni uthi hayi ndifuna sibuyelane ndifuna ucela ixolo kunoOrange ngoku lento sifumanisa umnqa lelo ndithi umcuphi nophumzile mabazoyichaza ngoba uthi njengoba ebethe ufuna mama makabuyelane naye ngoku uThabisa kusa yena ebulewe uyena uthulele kwezindlu ezingaphaya njani umuntu bemkhangela kwangolesihlanu azomfumana ngomgqibelo amxelele xa buza babeni ndifunela ntoni athi ndifuna into obucela ixolo kunoOrange ndikwazi uba mna ndibuyelane nawe yena ngoku akakho ngoba busuku ekuseni kwalantseni uyaqhoqwa yena ngehamile uThabisa phaa endlini aze aphinde athi khange abe khona khange angene aphinde athi ke ngoxa afumana igazi likanti ichavaza lo muntu igazi lo muntu liyathetha alifumana likhona athi ngendilifihlile phezu koba ibinguye bemkhangela ziphinde abe uyabulawa intombi le yakhe umntanakhe abe yena engekho athulele ngapha njani kaloku uba ngumuntu wesithathu xa uxolanisa abantu ufuna lento yenzeke ngale ndlela uyithetha ngayo ngoku nehamile iphinde ifihlwa nguye ithe zivele yaba kwanguye oyigubhulayo weza nayo yakukhona ngeli xesha kubuzwa lamagazi ukhona nguye uthetha loo nto ngokwakhe uAnele imake makhulu lo mfana lona ubulele or intombi yakhe mosha lo mfana le ibulele uThabisa yena apha efamily nokhe waza mhlawumbi khona indima ibonakalisa uba kuthiwa lanto ebonisa ulanda uvelwano nefamily kaloku yile ndithi besiqala ubona ngalamini babebona ijustice bathi bona xa baxoxa bathi kukho abahlali bazayotsha zangaye yena and as ifamily ndiyakuva indlela onomsindo ngayo yoba kwalento lena le case lena yenu nine suspicions or ninamahanela cause ihamba nabaphathi ihamba nalapha eTrongo nalapha elantikeni apha ecourt uyayibona uba ayihambi olhlobo ibimela uba izinto nemalayo so that's why usithi ke ngoku ukucela uba abantu bomthetho ke bayiqwalasele ihambe ngendlela icase ibimela ihamba ngayo then nani noxola zii-results zaleni as long as ingahambi ngolu hlobo imele uba anizoxola kwazi ezo results zikhutshwa yicourt ihambe lo hlobo
and mama as a family to just to abantu not only abahlali baselandikeni baseReston naseDaisy bebeyisupporta into kaThabiso usweleka kwabo abebevelana nefamily just amazobe mambalwa to abantu abasupport ifamily nabahlali abalapha bakeep on bezomane bezosupport ifamily ungathini as ilandeka ilizwe liphuma kwifamily. Ifamily ibulela kakhulu kwabantwana nakubo sibatsala nzima because uya eTracknish emntwini ambonileyo ngenileyo pha uthi okay wakhomenta kula justice uyamfuna angene ngaphakathi azodilishana naye nathi sifungelwe nalomntana amwenza le justice useGauteng naye umfungele so wonke umuntu akakhuselekanga kuno Orange njengoba nabo besoyika kwa ukuza apha bayika lento by one kukhona ababasopotayo ngobebulele nje so nabo banexhala ngobukho babapha basengozini bayicinga nokuba bangafa nabo nanini na ndithi sekunjalo ngoba senizondile senizinikela bana basekhaya sikhona nathi asikho safe even mina ngihlala ndedwa ngoku nanini na kungenzeka into ndibone sendizobulawa kodwa ngenxa yoThixo esihamba naye basithembe yena nakule into njengokuba bebeyifihla nehambile yokumbulala awavela wayoyithatha yavela yabonakala isezawuvela yona nyaniso yilena ndithi nomphathi makayichazele ukuthi uyacaca uyayazi le ndlela abulewe ngayo uThabiso because akakho umuntu nesigebenga nantoni na abulewe lihlobo abulewe ngayo ikhona isizathu sesikufuneke basiveze ukwenzela into yoba unanyityala liphinde livele nalo licaca uba unento ayenzayo apha ebantwini ngoba nabanye bebekhomenta bathi ikhona ezinye izigede azenzileyo le ntombazana nangoku sijamela nangoku ngoba egqitha phambi kwethu nje usijonge kakubi bayoyika abantu bayoyika ndithi nakubo mabaxole uThixo wabo uzaba nabo asoze babe sisulu sakhe ngoba engumbulali njengelihlobo mhlambe ebephansi kwenantsika efihlakela indlela abulala ngayo ngokuzovela ngoba ebulele uThabisa unabantwana bakhe khona nomnye umntana khapho intombi unomntana wakhe naye bashiyeke nje abantu abananto yokwenza busemncinci nansi emihle akanawo ukwazi usebenzela umntana wakhe so bencedwa ngumama wakhe ngendlela akwazi unceda ngayo. Basibulele mama. So ndiyabulela kakhulu kubahlali bethu nani ngoba bezincama ngoba bancama ubomi babo babayazi la ntombazana istrong kakhulu kwa ukhula kwayo xa bakhomentayo abanye ukuthi ebenjalo bebhulishe esikolweni nangoku sasijamela ngalamehlo wakho makhulu.